Salom. Buka hita partonggoan Jumat 17 April 2020, Jemaat GKPS Cikarang. Bere hanami saat teduh. Saat teduh selesai. Ibagas Goran Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing, sitopa langit pakon tanoh on. Amen. Ai atap ija pe martumpu dua atap tolu halak marhitei goran-Ku, i tongah-tongah ni sidea do Ahu. Haleluya, martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata na i nagori atas, roh do hanami panorang on hu lobei-lobei-Mu, ibagas sihol ni uhur marparsaoran hu Bamu. Na mangindo do hanami nuan, marianan ma Ham i tongah-tongah nami, marhiteihon Tonduy-Mu na pansing in, ungkab Ham ma uhur nami be, ase tongtong sirsir hanami manjalo janah maribagaskon hata-Mu, na gabe hagoluhan nami. Amen. Puji hita Tuhanta, marhitei doding Haleluya nomor 137, ayat 1 tambah 2. Ayat bulanan bani bulan April 2020, tema: Rapkon Tuhan tarhorjahon do haganup. Tartulis bani Pilippi 4 ayat 13, haganup do tarhorjahon ahu marhiteihon Ia na margogohi ahu. Nini sahalak penulis puisi, hidup adalah tantangan, hadapilah. Hidup adalah penderitaan, tanggunglah. Pesan moral na sihol ipadas marhitei puisi in, ai ma ase hita totap memiliki daya juang bani na mandalani goluh on. Ai ganup jolma na manggoluh pasti do menghadapi tantangan. Bahkan sipata, songon nini syair lagu rohani, banyak perkara yang tak dapat kumengerti. Tapi selaku orang Kristen, sikap menghadapi permasalahan sedo upaya na Kristiani ai. Sikap orang Kristen ai ma maningon barani mandompakkon janah mamorsan sitaronon. Mase? Ai Bibelta do na mangkatahon marhitei apostel Paulus ijon, haganup do tarhorjahon ahu marhiteihon Ia na mamargogohi ahu. Hata haganup ijon imaknai sebagai segala perkara, segala masalah, sonai homa segala situasi, tidak ada terkecuali. Haganup masalah pakon haganup kondisi boi do tarsaloseihon marhasomankon gogoh ni Naibata. Kita bisa bukan karena kita, tapi halani na rap pakon Tuhan in do hita. Sasintongni, sanggah na tartutup do apostel Paulus ijia bani na manuratkon suratni on, ia hubani kuria Pilippi. Ai na targari do ia hinorhonni mambaritahon Ambilan na Madear in. Tapi seng surut semangatni ronsi singgah ni uhurni laho mamotivasi kuria in, ase totap marmalas ni uhur ibagas Tuhan. Ai porini pe bani situasi kondisi ibagas tutupan atap penjara ia, tapi seng tartutup semangatni laho mangidangi Tuhan in, halani seng tongtong do ia mangkagogohkon manaron haganup in ibagas kuasa ni Naibata. Aha do na gabe masalahmu nuan on? Aha do na gabe holsoh ni uhurmu bani panorang on? Dompakkon ma ai mangajamkon gogoh ni kuasa ni Tuhan Jesus. Hata ni dodingta pe mangkatahon, ningon Jesus hasomanku, pitah ahu kahou do. On ma na gabe tekad pakon jaminan banta, paboa maningon rapkon Jesus in do hita, ase margogoh, janah monang mandompakkon haganup permasalahan kehidupan. Jesus do na gabe inspirasi, motivasi banta, laho mangkorjahon haganup lahoanta. Jesus do sumber habotohon pakon hagogohon, laho mansaloseihon haganup perkara na idompakkon hita. Mangajamkon gogoh pakon pangajarion ni Tuhan in ma hita mangkorjahon haganup horjanta, khususni ma ai bani horja pangidangion bani kuria in. Ulang adong na mangajamkon gogohni sandiri bani na mandalonkon horja ni Tuhan in. Bani ganup perkara, Tuhan Jesus ma na gabe hasomanta. Amen. Puji hita Tuhanta, marhitei doding Haleluya nomor 381, ayat 1 tambah 2. Unduk hita uhurta, martonggo hita. Roh hanami marrogop martarima kasih hu Bamu, Tuhan, bani haganup pangkasomanionMu das bani panorang on sehat jorgit hanami, sehingga boi hanami mandalankon suruhanMu, in ma marhitei kebaktian rumah tangga na ibahen i rumah nami bei. Umpul do nuan kuriaMu, bapa inang, pemuda, age sikolah minggu i rumah tangga nami bei. Bani Bapa, parsahap Ham, ase jumpahan idop ni uhur kekuatan na baru hanami, tarlobih ma i mandompakkon situasi na masa nuan. Domma sirsir hanami haganup, ibagas Kristus Jesus parsahapkon Ham. Amen. Syalom. Bapa inang, na maposo age dakdanak sikolah minggu, na marianan i rumahta bei. Na gabe hata ni Naibata na gabe ambilan banta, ibuat do ai humbani 1 Petrus bindu 2, mamungkah humbani ayat 1 das hubani ayat 5. Sonon ma ihatahon ijai. Gabe batu na manggoluh i rumah ni Naibata. Ai pe ambukkon nasiam ma sagala hajahaton, sagala pangoto-otoion, hasipahulah-hulahon, subil ampa sagala tukas-tukas. Songon dakdanak na baru tubuh, horahan ma nasiam bani tadah partonduyon na pitah, ase lambin magodang nasiam halani ai anjaha maluah. Anggo na tongon ma domma idahi nasiam dear layak ni Tuhan in, hubani nasiam roh. Batu na manggoluh in, na niambuhkon ni jolma tongon, tapi na pinilih anjaha maharga bani Naibata. Sai ra ma nasiam paulion songon batu na manggoluh, jadi rumah partonduyon ampa hamalimon na pansing, laho mamboan galangan partonduyon, harosuh ni uhur ni Naibata, marhitei Jesus Kristus. Ai ma dasni. Syalom. Banta ganupan bapa inang, na maposo age anak sikolah minggu, na marianan i rumahta bei. Alkitab sering mengumpamahon bahwa manusia itu diibaratkan sebuah batu. Kita tahu bersama, batu itu bentuk dan ukurannya berbeda-beda. Tapi walaupun bentuk dan ukurannya berbeda-beda, tapi seorang tukang dapat menggunakannya untuk menjadi bangunan yang kokoh, kuat, dan penuh dengan keindahan. Itu berarti batu yang satu dengan batu yang lain harus saling membutuhkan dan saling memiliki kontak. Ada ungkapan mengatakan, sebuah batu tanpa bergabung satu dengan yang lain, maka batu itu tidak bermanfaat sama sekali. Dia hanya bisa dipakai untuk melempar anjing dan barangkali untuk melempar kucing. Nah, hubanta haganupan, hita na hinarga ibagas goran ni Tuhanta Jesus Kristus. Domma irayahon hita Paskah. Domma ijalo hita idop ni uhur ni Tuhan. Ipaluah hita marhitei daroh, marhitei pengorbanan. Anjaha puho do Ia humbani na matei, anjaha naik hu surga, mambere hagoluhan hubani haganup halak na mardosa. Tontu sonari, na gabe dasar onjolan ni batu ai, ibarat ni sebuah bangunan ai ase boi dibentuk, itukangi menjadi sebuah bangunan yang baik dan yang kokoh, harus berdasar batu na manggoluh. Pertanyaanni, ise ma ai? Ai ma Jesus in sendiri. Banta haganupan kuria na hinarga ibagas goran ni Tuhanta Jesus Kristus. Pertanyaannya sekarang, bagaimana kita bisa menjadi batu hidup bagi pembangunan rohani? Yang sedikit, ada tiga hal yang selalu harus kita perbaharui. Yang pertama, sesuai dengan teks kita, perbaharuilah manusia lama kita. Isobut bani ayat 1 sonon. Ai pe ambukkon nasiam ma sagala hajahaton, sagala pangoto-otoion, hasipaulak-ulakon, subil ampa sagala tukas-tukas. Buanglah segala kejahatan. Tentunya kalau kita memaknai kata buanglah, itu tidak dilakukan hanya sekali, tapi terus-menerus. Ketika kita jatuh di dalam dosa, kita harus secepatnya mengevaluasi diri. Ketika kita melupakan Tuhan, kita secepatnya juga harus kembali kepada Tuhan. Dengan demikian, manusia lama kita atau dosa-dosa yang melekat dalam kehidupan kita itu terus diperbaharui oleh Tuhan. Tadi telah diumpamakan hidup kita, Alkitab menggambarkannya sebagai batu. Dalam arti, kita harus saling membutuhkan satu dengan yang lain. Sebuah batu jika terpisah sendiri, ia akan menjadi batu yang tidak berguna. Ongga do ra ijumpahkon hita batu i tongah dalan tene, atap pe i lingkunganta. Anggo sada do ai jumpah hamu, boi do ai mambahen batu sandungan muse. Marhitei batu ai boi do terpeleset ham, janah madabu. Sehingga batu ai tidak berfungsi, tidak berguna. Dia menjadi batu sandungan. Nah, artini hubanta haganupan, setelah Paskah kebangkitan Tuhan Yesus Kristus, poros fokusta sonari bukan diri kita sendiri. Tapi poros dan fokus kita, kita mengarahkan pandangan kita, kita mengarahkan tujuan kita kepada Kristus. Di situlah kita dimungkinkan memiliki makna satu dengan yang lain. Daoh ma banta egois, daoh ma banta na igoran kehidupan sombong, dan daoh ma humbanta goluh na hanya hidup dalam kejahatan dan juga kemunafikan. Ini juga terbukti Petrus, rasul yang diperbaharui oleh Tuhan. Tadinya dia manusia yang bertindak tergopoh-gopoh. Tadinya dia manusia yang penuh dengan emosional dan tidak stabil. Dia mengatakan, "Huyutkon pe ham age huja ham laho." Ai pe paima ayam berkotek, domma isangkalni Tuhan Jesus tolu hali. Itu artinya dia tidak stabil, dia tidak stabil. Goluhni lang memiliki komitmen. Tanya hubanta haganupan, dob konsi puho Tuhan Jesus humbani na matei, ijumpahi Jesus do si Petrus. Dan dia pun telah memperbaharui komitmennya. Apa yang terjadi? Dia i tongah, i topi ni pante ai. Tadinya dia menjadi, ataupun kerjaannya dia penjala ikan, diubahkan oleh Tuhan menjadi penjala manusia. Nai do age hubanta haganupan. Hita na hinarga ibagas goran ni Tuhanta Jesus Kristus. Luar biasa. Manusia lama Petrus diubahkan oleh Yesus. Bagaimana dengan kita setelah merayakan Paskah? Itu domdom, iri hati, ai pe tetap manrajai goluhta, berkomitmenlah. Maka Tuhan Yesus akan memperbaharui saya, memperbaharui saudara. Ai ma hita na parlobei, na porlu iperbaharui hita bani goluhta. Na parlobei marhitei teks on, perbaharuilah iman percaya kita. Belakangan ini, kehidupan manusia sudah banyak dikategorikan sombong. Lebih cenderung tutup telinga daripada duduk diam mendengarkan. Na artiannya hubanta haganupan, anggo lang sosok bani uhurni, lang itangihon be na legan. Itu membuktikan fokus hanya bagi dirinya sendiri. Ikategorihon do Bibelta halak na marsipakulah-kulah atap pe dalam kategori sombong. Petrus mengingatkan, engkau harus menjadi anak kecil yang baru lahir. Isobut do bani ayat on, songon dakdanak na baru tubuh, horahan ma nasiam bani tadah partonduyon na pitah, ase lambin magodang nasiam halani ai anjaha maluah. Istilah Bibelta isobut do on dilahirbarukan. Tanpa dilahirbarukan oleh Yesus sebagai batu penjuru, sebagai batu yang hidup, yang telah memberikan hidupnya untuk menebus kita, tentunya kehidupan on kurang bermakna. Nah, Bapa Inang hita na hinarga ibagas goran ni Tuhanta Jesus Kristus, batu bangunan dapat berdiri teguh karena ada dasar yang teguh. Dasarnya apa? Yesus Kristus. Ra pasal on pe marlajar hita anggo seorang tukang, batu na sihol pakeon ni ai, kadang ra do ai iponggol, kadang ra do ai iparuncing pakon na legan. Tujuanni ase boi do ai tepat sesuai dengan naha desain ni bangunan na sihol bangunon ai. Nari bani goluhta pe, bani goluhta pe maningon sonai do. Ikaitkon hita misalni, kita harus mengimani, songon sahalak dokter na laho mangoperasi patah tulang misalnya. Si pasien harus menyerahkan sepenuhnya kepada dokter supaya dapat mengalami kesembuhan. Terkadang pasal na songon on do lang boi. Ada rencana Tuhan untuk membentuk kita. Ada karya Tuhan untuk mengubah kita. Tapi kita tidak mampu bersabar. Kita tidak tekun dengan cara dan dengan metode yang dibuat oleh Yesus. Sehingga ai mambahen hita use lang bertahan untuk hidup dalam iman. Mungkin saat ini kita penuh dengan kesulitan. Hari-hari hidup kita sekarang ini penuh dengan kekhawatiran ketika virus corona melanda negara dan dunia. Nah, barangkali perlu kita imani. Di sinilah Tuhan sedang berkarya. Songon sada bangunan na panahnya membentuk, merubah, mendesain batu-batu yang beraneka ragam bentuk dan ukurannya ini sesuai dengan rancangan bangunan yang harus dibuatnya. Ini perlu kita renungkan. Ase goluhta on totap mandompakkon na igoran pandemi COVID-19 ini. Boi fokus, boi terarah hita. Haganup na masa on laho paubahkon ham. Haganup na masa on adalah bagian dari rencana Tuhan. Na mungkin boi ijalo ai marhiteihon haporsayaon panandaionta na tangkas. Nah, halani ai, ingat hita ma bani panumpaon ai. Allah tidak memberikan penderitaan apa pun hubani manusia na parlobei ai. Pertanyaannya, kapan Adam dan Hawa merasakan atau mengalami ketakutan dan kekhawatiran? Ketika mereka melanggar perintah Tuhan. Banta pe nuan, anggo ibagas na fokus, ibagas na imani hita do haluahon hata ni Naibata na gabe pandu banta, lang habiaran, dalam arti bukan tidak peduli, tidak ikut aturan pemerintah, lang ai maksudnya. Tapi lang berlebihan gobirta, lang berlebihan kuatirta, songon halak na so mananda Tuhan. Na terakhir, na patoluhon, na iharapkon ase boi hita menjadi batu yang hidup di dalam bangunan rohani Tuhan. Perbaharuilah komitmen pelayanan kita. Peristiwa salib dan Paskah telah memberikan keselamatan bagi kita. Artini, anggo isobut pernyataan Bibelta, domma ipaluah hita. Domma iondoskon bani halak na porsaya in harajaon ni Naibata ai, domu bani haporsayaonni be. Mangihutkon ai marutang banggal ma hita tene. Sasintongni lang targalar hita ai, anggo bani gogo, bani pikiran. pingkiran, humbani perasaanta. Boi ijumpah, igalar hita on, ai ma halani idop ni uhur ni Tuhan. Nah, halani ai dalam pelayananta, tongah-tongah ni keluarga, tongah-tongah ni gereja, tongah-tongah ni parhorjaanta, jadilah menjadi batu-batu yang hidup, yang berguna, yang peduli, bertindak walaupun dalam hal-hal yang kecil, dan jangan menjadi batu sandungan. Dengan demikian, Paskah kebangkitan Tuhan Yesus telah masuk dalam keluarga kita, telah masuk dalam kehidupan pribadi kita. Songon goran ni minggunta bani minggu on, Quasimodogeniti, songon dakdanak na baru tubuh. Bayangkon hita ma dakdanak, dia hanya hidup dari tadah partonduyon ni inangni. Hanjai ia manggoluh, tentunya hari-hari kita yang kita lewati dengan berbagai kekhawatiran dan ketakutan, hiduplah songon dakdanak na baru tubuh ai. Amin. Martonggo ma hita. Tarima kasih Tuhan bani kuasa ronsi idop ni uhur-Mu, ihasomani pargogohi Ham hanami. Domma ijalo hanami hata-Mu. Andohar ma tongah-tongah ni keluarga nami be, bapa, inang, niombah nami, boi ai menjadi kekuatan na baru bannami, mandompakkon na masa parpudi on. Pos do uhur nami Bapa, lang hurang ganjang tangan-Mu, cukup do idop ni uhur-Mu bani haganup halak na porsaya hu Bamu. Ai ma pondos Ham hubannami, ase tongon-tongon sintong goluh nami jumpahan malas ni uhur, tepat, indah pada waktuni. Homa nami Tuhan, tonggohon pondos hanami, marhitei Anak-Mu Jesus Kristus Situhanbah hanami. Amin. Puji hita Tuhanta, marhitei doding Haleluya nomor 349, ayat 1 tambah 2. Tarpuji ma Ham Tuhan Naibata Bapa nami, bani haganupan idop ni uhurMu, pasu-pasuMu Tuhan, na domma ijalo hanami kuriaMu Tuhan, das hubani panorang on. Malas ni uhur nami Tuhan, anggo ibere Ham ope kesempatan hubannami, boi hanami manjadi saksiMu Tuhan. Boi hanami gabe ambilan na manggoluh bani keluarga etek-etek i tongah-tongah ni masyarakat, sonai homa ni age i lobei-lobei ni kuriaMu Tuhan. Tuhan Naibata Bapa nami, malas tumang uhur nami Tuhan, na domma ibere Ham malas ni uhur i tongah-tongah ni keluarga Bapa PMK Sinaga. Domma ibere Ham sidea dakdanak tubuh Tuhan. Sai Ham ma mamasu-masu keluarga on, bapa, inang, sonai homa ni age ronsi niombah. Ase ibagas parhorasan sidea Tuhan, janah tetap sidea martarima kasih hu Bamu. Sonai do homa ni age hanami haganupan Tuhan, na ija Tuhan ibere Ham ope kesempatan hubannami, boi hanami pabagal-bagalkon niombah. Elek nami hu Bamu Tuhan, Ham ma na mambere hasabaran hubannami orang tua, ase mampu homa hanami pataridahkon holong na humbaMu sebagai contoh i tongah-tongah ni keluarga nami pe. Sonai do homa ni age niombah nami Tuhan, elek nami hu Bamu, ase Ham homa ni na mangkasomani, ase boi tongon Tuhan bani na masa on, bani perkuliahan sekolah ni sidea Tuhan, na belajar hun rumah Tuhan. Ham ma homa na bastu mangurupi sidea Tuhan, ase ibagas na semangat tongon sidea marlajar Tuhan. Sonai do homa ni age hanami orang tua Tuhan, na mungkin ibagas parhorjaon nami, lang ibotoh hanami aha na masa Tuhan. Domma bahat homa hanami na irumahkon halani situasi on Tuhan. Mangelek ma hanami hu Bamu, ase Ham tong na patoguhkon uhur nami Tuhan, ase ibagas dalam kondisi sesusah apapun Tuhan, tetap hanami mangondoskon hu Bamu, ase Ham na mampargogohi hanami haganupan Tuhan. Tuhan Naibata Bapa nami, ronsi kuriaMu Tuhan, hasoman nami sahorja, Samas Desman Damanik. Na ija Tuhan bani piga-piga ari na salpu mengalami kecelakaan Tuhan. Bani proses pemulihan, tetap do hanami martonggo hu Bamu, ase Ham na masu-masu bani haganupan proses ni in Tuhan, ase boi lebih cepat ni ia pulih, janah boi homa ni marhorja Tuhan. Sonai do homa ni age keluargani, niombahni haganupan Tuhan. Tetap do ibaen hanami bani tonggo nami Tuhan, ase Ham tong na mamasu-masu in Tuhan. Tuhan Naibata Bapa nami, ibani goluh nami on, gati do hanami gobir kuatir Tuhan. Tapi ketika domma ijalo hanami hataMu Tuhan, na domma ipadas juak-juakMu, on ma na gabe penyemangat, semangat hanami Tuhan, na laho mandalani goluh nami. Domma idapoti hanami Paskah Tuhan. Janah on ma homa ni sebagai awal, boi hanami tetap bersemangat na mandalani kehidupan nami Tuhan yang semakin sulit. Tapi halani mangelek do hanami hu Bamu Tuhan, Ham do na mansolseihon in haganupan. Termasuk ma homa ni age i negara nami on, ronsi dunia on Tuhan, na mengalami virus corona 19 Tuhan. Elek nami hu Bamu Tuhan. Sai Ham ma na mambere hagogohon hubannami, ronsi hanami jemaat yang baik, na taat. Tontu hanami pe Tuhan mangihutkon na domma itontuhon parentah nami. On ma na gabe malas ni uhur nami Tuhan, anggo boi hanami manjadi contoh i tongah-tongah ni kuria-Mu, i tongah-tongah ni keluarga nami ronsi masyarakat nami Tuhan. Tuhan Naibata Bapa nami, bahat do kekurangan dosa salah nami Tuhan. Parlobei ma ampunkon Ham, ase malum hanami manjadi ianan ni pasu-pasu-Mu. Tarpuji ma Ham Tuhan, ibagas hanami tonggo nami on, ibagas goran ni Anak-Mu Tuhan Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Puji hita Tuhanta, marhitei doding Haleluya nomor 346, ayat 1 tambah 3. Martonggo ma hita. Tuhan Naibata na marianan i nagori atas, marulak-ulak hanami Tuhan, mangkatahon tarima kasih hu Bamu bani haganup idop pakon holong ni atei-Mu na tongtong na manramoti hanami. Domma Tuhan ipuji hanami Ham marhitei ni ibadah partonggoan nami bani borngin on. Tangkas torang idah Ham bani panorang on situasi na sedang idompakkon hanami, baik secara dunia sonai age negara nami, tarlobih hanami Tuhan, pagori ni kuria-Mu na sedang menghadapi pergumulan, ai ma wabah virus COVID-19. Marhitei ni ai Tuhan bani panorang on, bani partonggoan nami, iadongkon hanami Tuhan i rumah tangga nami bei. Hansi pe Tuhan songon on, tapi sada do hanami i lobei-lobei-Mu. Haganupan on Tuhan, marhitei ni hata-Mu na dob nipadas ni pandita nami bani borngin on. On ma salah sada na gabe pembentuk iman pakon haporsayaon nami hu Bamu. Halani ai Tuhan, Tonduy-Mu na pansing ma tongon na manguasai uhur pakon pingkiran nami. Ase boi tongon Tuhan, iarusi hanami, janah ihaporsayai hanami banggal ni kuasa-Mu, sonai age pasu-pasu-Mu na sihol jaloon nami bani ari na laho roh. Halani ai Tuhan, mangelek hanami Bamu, togu-togu anjaha iring-iring Ham hanami Tuhan. Ase marhitei ni pardingatan parmateian ni Anak-Mu Jesus Kristus, in ma na gabe batu onjolan nami Tuhan, na hupaboahkon hauhuron nami, ase boi tongon Tuhan gabe bayu paruhuron nami, songon dakdanak na baru tubuh. Porsaya do hanami Tuhan, anggo Ham do tongon na mardalan i lobei-lobei nami. Boi do idompakkon hanami haganupan in ibagas malas ni uhur. Maidop ma Ham Tuhan, sonai age mardingat do hanami bani hasoman nami bani borngin on. Lang ibotoh hanami aha na masa i tonga-tonga ni sidea. Tapi porsaya do hanami Tuhan, haganupan in lang adong na ringot i lobei-lobei-Mu. Halani ai mangelek hanami hu-Bamu, Ham ma tongtong na mamasu-masu sidea, na manramoti sidea Tuhan, ase totap sidea Tuhan ibagas malas ni uhur. Janah tongtong sidea Tuhan maronjolan hu-Bamu. Holong atei-Mu Tuhan, hanami jolma na galek. Buei do dosa panlabaron nami. Halani ai mangelek hanami hu-Bamu, parlobei ma sisap Ham, ase talup hanami Tuhan manjalo pasu-pasu na humbamu. Ibagas goran ni Anak-Mu Jesus Kristus, jalo Ham ma tonggo elek-elek nami. Amin. Puji hita Tuhanta, marhitei doding Haleluya nomor 251, ayat 1 tambah 3, irik patumpu galangan. Ondoskon hita ma galanganta hubani Naibata, martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, Ham do na mambere haganup na porlu bani goluh nami. On pe roh do hanami hu Bamu martarima kasih, anjaha mangkamalaskon na dob jinalo nami hu Bamu. Jalo Ham ma hanami ampa galangan na niondoskon nami, na gabe hataridahan hatarima kasihon nami hu Bamu. Pasu-pasu Ham ma galangan nami on, gabe hadearan ni horja i tonga-tonga ni kuria-Mu. Sai tambahi Ham ma pasu-pasu-Mu, ase lambin margogoh hanami mangkorjahon horja na madear. Ibagas goran ni Anak-Mu Jesus Kristus Tuhan nami, jalo Ham ma tonggo nami. Amen. Riap ma hita martonggo, marhitei tonggo na niajarhon ni Tuhan Jesus hubanta. Ham Bapa nami na i nagori atas, sai na mapansing ma goran-Mu, sai roh ma harajaon-Mu, sai saut ma rosuh-Mu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosa nami songon panasap nami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami hubahen hu parlajouan, paluah Ham ma hanami bani pangagou. Ai Ham do sinamada harajaon, pakon hagogohon, ampa hasangapon sadokah-dokahni. Amen. Jalo nasiam ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata. Idop ni uhur ni Tuhan Jesus Kristus, pakon holong ni atei ni Naibata Bapa, ampa parsaoran ni Tonduy Napansing ma mangkasomani nasiam haganupan. Amen. Amen.